O le a ta oo mai i nai nisi o otootoga ma mea na tutupu. Ia, o le a ta o muamua, o lea ua ou vaavaai atu Godfather le taua o lea ua suspend pe ua faamalolo ma le Maota mo le 24 itula ia le sui o Sagaga 1, ia le Afioga i le Toetaufanua Loau Keneti Sio, ia a o se sui sinia foi po o se faipule sinia o le Itu Agai HRPP, ina ua maea ai o se suesuega faalotoifale a le Komisi Suesue lava a le Maota Fono aemaise foi o le Fofoga Fetalai ma faamaonia ai ia siana palo foi lele na taavatua i luga ma nisi lava o medias i lana palauvale foi lea le tulaga mo a lea sa i ai siana palauvale foi lea. Ia, o le a sou finagalo ina ua manu mai lea vaega? Ma tonu foi le vaiaso lea na tea nei sa ta talanoa i le tulaga lea, ma sa ta talanoa foi i le tulaga o se faasalaga e tatau ona oo i ai, a o le taimi lena e le i oo mai le tulaga lea ua i ai nei. Ma o le taua lava matematega i lena taimi e tatau lava ona 2 vaiaso e faasala ai. Ia a ua sau nei le faasalaga e 24 itula, ia ua talafeagai foi. Pau lava le mea foi lele, na tau maua atu lava sina pepelo foi lea faapea o le la tau talanoaga ma Limoni, a, Lealailepule, ae le i talanoaga i o i le Sui Palemia. Ia ae mata foi, o le a ituaiga talanoaga e tatau lava ona maua le la talanoaga ma Limoni. O lana ia tala na lafo toatasi mai lava, ia, ma maua loa na o ia lava. Ia te au la ia, o le mea taua faasala, fai ma se aoaiga. O le mea lena e taua ia te au ua i ai se, ua amanaia e le Fofoga Fetalai amioga taualoa a sui faipule, ma gaoioi loa e fai ai se fuafuaga ina ia aua ne i toe faia e isi faipule. Ua i ai suiga e tele i lau vaai i le fonotaga lea e i ai nei, ua tele ina tilotilo le vaega ua amata foi ona tulelei mai le Fofoga Fetalai latou i ona tulaga. O le isi mea ua matauina ananafi ma nei, o le taumafai lava lea o le Itu Agai, ia aemaise lava talanoa ia Tuilaepa ma Fonotoe ma Limoni, e tau distract ia pe faasese issues laia i le laga mai o ni mataupu tuai e tau fufi ai ia mataupu fou. Ae o le mea sili ona taua ia te au, o le toa o le Malo, le Minisita, ia aemaise lava foi le Afioga foi ia Toelupe ia ma Sui Palemia ia e toalua, ia ma isi foi sui. E fiu lava vaega ia e tau momono ia mataupu e faaese ai le mafaufau o tagata mai mataupu ia talanoaina o le Tala o le Tupe. Ae o lo o mau pea le, o lo o mau pea ia Sui Palemia e toalua ma le Malo i issues ma mea agai i ai le faigamalo e le i avea ia le taulagalaga le fetaui a le Itu Agai ma mea na aveeseina ai le latou focus. Ia, ia te au la ia o se mea lelei, ma ua vaai atu ua amata ona gagae mai ia Tuilaepa ma vaega ia. Ua le work mea ia sa masani ai aso ia. O aso ia, e allow lava e le Fofoga Fetalai ia distractions foi na e toso ese ai le, e toso ese ai le issue, ae talanoa i se isi mea. Ia ma toso atu ai lava le fono. Ia a le mea lea i nei, ua ou fiafia e le gata i le vaai atu i le tulai mai o le Fofoga Fetalai, a o le tulai mai a Sui Palemia e toalua, a o le tulai mai o sui. Ia, e matau, ia e fou uma nei, e fou uma latou vaega ia Toelupe ma Magalosa ia Mulipola foi e toa i le latou vaega lea. O le uiga manaia Leiataua le faasoa, o le vaega i le fesili lea ou te tau avatua, faamata e ono tatau i lona afioaga ona afea foi i se latou faatofalaiga lea mea ua fai ai. Aua leaga e le i faapea ua tuli mai pe faamalolo mai o se vaega na ia finauina. Manatua mai e eseese vaega o a, a o le mea lea lea e faamalolo mai ai ma tuli mai ai mo se taimi le tumau, palauvale. Ia te au la ia, e le o se tuli e tauleleia ai se itumalo, e mimita ai se itumalo. O tau maua mai, aua leaga e ese le mea e faamalolo mai oe i lou finau mataupu tiga ave au finau vale a la e te finau. Ia e tele lava la ina pei ua soli ai faiga. A o le tuli lea, ia i le taimi lenei mo le vaaiga o le Malo. Ae ia te au la ona o tatou e mamalu lava leaga o kama foi ia na ona ou fai atu, o le tele lava o mea faapea e te faia loa ni tala ma ni faamatalaga i faasalaga a totonu o nuu ma afioaga. O le uiga la ou te manao e tatala ai sou finagalo, tasi o nisi o afioaga e matua laualuga lava le faasala o oe pe a fai ni tala ma mea faapea ma faamaonia. O le uiga la o lau faasoa Leiataua i sou finagalo ma le faafofoga mai a le atunuu, faamata e le tatau foi la i le faatofalaiga a le afioaga ona afea ma faasala ai lea ituaiga mea ona ua tauvalea ai ma le itumalo aemaise o le nuu. Tatau. I te au ia tatau a lea talatalanoa tatou ia o le o totonu o le Palemene. Ae e tatau foi ona fai se tofalaiga a le foi le itumalo. Ona o le latou sui lea. O le palauvale o Loau i totonu o le Palemene, o le palauvale foi lena a le itumalo i totonu o le Palemene. O le a lana mea e fai, o ia e fai ma sui o le itumalo. E tatau la ona i ai se tulaga foi i le vaai a le itumalo latou ma le nuu foi. Lena tonu lea ou te fai atu ai, o ia o le faatumutumuga o le nuu. O ia le faatumutumuga o lona nuu. O ia foi e autogisala, aua mene mai lau tala lea, a na o se isi tagata le tauoloa, po o se tagata e le fai upu pe amanaia, e sala. Le iloa pe tea ai. Ia na. Ioe. O le leaga, o le leaga, leaga ua maualuga tele lona silafia i tulaga o le Palemene. I vai maualalo. Le ua maualuga tele lona iloa ma le silafia i tulaga aloaia o le Palemene. Sa fai ma Minisita, ua fia tausaga o i totonu o le Palemene. E le se sui usufono faatoa alu atu nei lava, o le sui usufono ua leva. Ma o le sui usufono ua leva ona Minisita i totonu o le Kapeneta ma totonu o le Faigamalo, ia ma totonu o faigamea a le Malo. Ia te au la, o le tele o lona silafia, ua tatau foi ona tele ai le faasalaga e tuu i ai. E le gata i i Palemene, faafetai o lea ua laitiiti lana faasalaga, atonu ua ala ona laitiiti lana faasalaga i totonu o le Palemene, ona o lea e faagasolo tala o le pasiga o le pasiga o le tupe ma le agaia o le Tala o le Tupe. Ae ia te au lava ia ua tatau foi ona tilotilo i ai le nuu ma le itumalo, leaga e tele lona, e tele lona silafia, tele, umi lona taimi. O ia o le sui aloaia o le itumalo ma le nuu. A faapea la o le faataitaiga leaga lea o lea e fai e ia, ia ua fai la se faanoanoa i tulaga o foi nei o faipule i totonu o le tatou faigamalo. Manaia. Manatua mai Samoa, o le uiga lea ma te faasoa ai, leaga o le tatou, o le faasoa. Pe le fiafia ai, e le o faapea foi a mea, e osofia ai fua le faatofalaiga a le itumalo ma le afioaga ai o Faleula ona o se ma faasoa. Ae le mafai ona ma ufiufi manugase se vaega taua aua leaga o latou o le aufaitulafono, o latou o taitai. Ae a oo la, ua manatua, ua leva ona ou vaavaai atu, o le mea lea ua tulai mai, ua faatea pe faamalolo 24 itula, ona o le faamaonia o le palauvale ma le lafoga. So e ese mai la, aua ne i tatou milia foi lele faaua faatasi ia tulaga ona faapea mai leai leaga ua masani lava i le faamalolo, ua masani lava i le tuli, e le fou le mea lea ma tulaga nei, ae eseese, e tatou te tilotilo i mafuaaga. Ia, ia te au la ia, e tatau foi i ai ona fai se faatofalaiga. Ia, ae a faapea la e tuu atu la i ituaiga afioaga foi ia e faapea mai o le faitulafono o le tagata foi lea lea e aafia mai, ia e faigata na i ai se tagata foi lele loto tele na te lagalaga lenei mataupu faapea. E le gata i lea, a o le amataga lea o se vaaiga fou i totonu o le Palemene. Tuu ai le mea lea o le talapepelo, o le tuuai ua alaga, matou le foi le Palemene e i ai latou special privilege foi na e so o se tala lava e fai e pule lava latou, ia ae o le leaga o mea ia e fai e le vaega lea i totonu o le Palemene, leaga e tele ina talitonu i ai tagata faalogologo. E i ai tagata vaivai latou te le malamalama i mea e fai, ona talitonu ai laia lea. O le foi lea o le aafiaga leaga lena, lea ou te vaai atu lea e tau maua mai e Toelupe i isi taimi. O le fai lava ma oso mai Toelupe, e taofi, e taofi ni faamatalaga o fai, leaga e le gata ina pepelo, ae faaseseina ai latou o la e faalogologo. O le leaga la lena ma le tulaga fou lena e manaia i lau vaai atu, ua tatau ona faasaosao amio a faipule, aveese le mea lea o le talapepelo. Ia ua faafia na lau e oo lava i tua tonu, ia, a ou fai atu nei, a ou tautala atu nei, ia, pe loa la faafefe Toelupe, ia le toeaina. Sao lelei lava. Ituaiga saunoaga ia, e le tatau, le tatau ona faia i totonu o le Palemene. Afai loa ua saunoa faapena, fai loa, fai loa. Ma o saunoaga ia le tau o Vaelupe, e taua le vaega ua e aumaia. O le a tuu ai pea ma toto i o tatou loto. O a mea ia e? Ma salosalo vale ai tagata po o a mea ia. O a mea ia? Ma e faapea ai foi ma le manatu, o le a la lau te iloa mea leaga ia i ai? Ae gagā e le isi. Fai atu le uiga o le tala, aua ana tele foi la se, po o le a le finagalo lea e i ai Tuilaepa i le fai soo ia o lea tala, ia tau loa. Tau loa. Tau loa po o a ngā mea ma le, ma le masalosalo vale umi o tagata ma tulaga faapena. Ae o lau lauga, ia ou te iloa foi po o le a le finagalo o le Atua i le tautua a sia toeaina. Ou te iloa e foi lava ma lenei upu. Ae tele foi mea alaiga, mea alaiga na le fai e Tuilaepa. Aua a lalau mai nei o aga foi mea. A. O mea ka fai atu ai, o le a mea le fai ai. Se i tatou faalogologo la se i fai, a o le mea na manao ai ia, o le tau faafefe. Se i faalogo pa mea lalau mai. Ia me faalogologo le Samoa, se tau fau mea lalau mai ia. E moni ma, ae manatua, e i ai le isi vaega o le fono foi ua leva. E na o le Laaulialemalietoa lea na challenge ina. Manatua foi lea foi na fai atu ana mea ia. Ia ae lea na saunoa ai loa le Laaulialemalietoa, se tau mai. Ia ae manatua, a oo nei i faatalatalanoaga a le toeaina, a talanoa i le mea e tau o le le faamaoni o le Afioga i le Palemia, aua o lea ua Palemia le Laaulialemalietoa, a o taimi na la e talanoa e le i Palemia. A faauiga la ana tala ia e saunoa soo fai mai o le pepelo, o le matua le talitonuina. Ae refer ia Tuilaepa, e refer lava i cases foi ia lea na uma ae na malo ai le Laaulialemalietoa. Tusa e leai ma nisi mea fou. Ae a fai ana saunoaga, fai mai, o le tagata o le matua, ae sau lana faataitaiga, e aumai ai cases foi e 300 ma ona tupu ia na tato uma i fafo o le faamasinoga. Lea na manumalo ai le Laaulialemalietoa. O le tagata e sili ona lavea ia Tuilaepa pe a faapea e te fai leaga masala la fai mo Tuilaepa. O Limogi. Ma latou uma, latou uma le tuai o le Ou te iloa o le ta friend le isi. Sui Taitai. Ai, o le matua lavea o le vaega uma lea le HRPP, o ituaiga tala lea e fai e Tuilaepa lea na fai ia Toelupe. Ou te fai atu loa, nofo, ou te fai atu loa. Tusa e feoloolo mai la, o le uiga o le faamatalaga, e feoloolo mai la Toelupe, ia aua na fai foi ia le Akinuu le tala lea. Na fai. Le Akinuu, o Olo, na pigi uma e Tuilaepa tala ia. Fai atu loa i au loans ma au aitalafu. E leaga la e lelei la isi vaega, e na o le fai atu ae le taua mai se faailoilo. A o le Akinuu e tau sao lava. Au fai atu loa i au aitalafu ma au loans. Ia, la ua ka. Ia, ae leaga la o le leaga o le atunuu i le aso lena, e leai sana tali e counter ai, e counter ai Tuilaepa. E oki. E oki. E oki. E le pei la o le vaega lea e i ai i taimi nei. O le, ou te ata o aga le tagata lea o Onesemo, le Sui Palemia. O le agaga o le matua, o le matua malie lava. E ai o i tonu e taunuu ai le upu lea Leiataua. E te pe foi i le faatolotolo, po o le tali filemu, ia po o le gau le sila i le fai. Fai o le tele o le mau upu e faaaoga i sitaili a Onesemo. O isi taimi foi e malu, a o le matua i E foi taimi na e titi na te ua pe le pa ke ai polo. Ua pe o le ua le ono lo mai. Kusa le ero iloa e ia ua, ioe, ua pe le faakolokolo ae se i avatu ia la sina tala foi lele Leiataua, se i avatu ia la sina manatu foi lele e aafia ai mea na fai e le toeaina. Yeah. Oh my good boy e vai le toe tu ae le ananafi. Ua ou ata lava i le mea lea na felafoai ai ma me fefoifoiai ai ma le Fofoga Fetalai. To lou pulou le Fofoga Fetalai, sole, matautia le faatautaiga a le tou tama alii. Matautia. Ia, o tama e fogo foi le kulua ao ma po i le ligoa.